Imbali yorhulumente bendibaniselwano komasipala kweli lizwe inamahlandinyuka. Yaqala kwisixeko saseKapa ngo-2006 ngexesha iDA ingakwazanga kufumana isininzi yabeka urhulumente wendibaniselwano. Ngoku iDA ineevoti ezininzi koomasipala abali-12, bathathu kwi-ANC ube mnye kwi-ICOSA. Iingxoxo zorhulumente bendibaniselwano ziyathukuza, kodwa kukhangeleka ngathi akuzukuba lula. Iqela le-Freedom Front Plus limentla lithi soze lisebenze ne-ANC kunye ne-EFF. In the Western Cape specifically, we identified about 6 municipalities, for instance Langeberg and George, where there can be a coalition between the Freedom Front Plus and the Democratic Alliance. So we are willing to go in a coalition with the Democratic Alliance, but it must be a solid agreement, and we must ensure that we make a success of coalition government to serve as an example for 2024 election. Ngelixa amanye amaqela ezopolitiko ethetha phandle ukuba afuna ukusebenza nabani, kukho okholelwa ukuba amaqela amakhulu mawasebenzisane. The best thing would be for not one of the two to gang up with smaller parties, because that is not the will of the electorate. And so South Africans want the political parties to work with the citizens to ensure that we end unemployment, corruption, inequality and poverty. And so the right thing would be for these parties, if no one received a majority from the electorate, to get together and to form a coalition. That's the most stable form of governance that we can have. Amanye amaqela ezopolitiko azibona idlala indima ephambili kwabamasipala athi asagqugula neenkokheli zawo. Awanaxesha lingako ke kodwa njengoko ixesha lihamba lokuba kusekwe amabhunga. Ndingulama Matya weendaba ze-SABC eKapa.